Hey, welcome. It's an If YouTube channel here. Director wa Mai, wetugawachino jakumwera Mai Maria Nainja tabwera ni kuno amene apeleke moni ndi fundo zawo ziwiri eti ziko nokwambiri Chala mwamba iyai amene akubva kuwawa atikweza chala mwamba TPP woye Profesa Ndapita Mutharika woye Tiranja woye Chacha woye Pinda Njira woye ziko makwambiri chifukwa cha nthawi bwana tikulandireni kuno kundilande kwawo kwa Ndale sichoncho timvetsereje tikulandireni soni inu bambo athu bambo mphepo landanule mwanu bwana tikulandireni inu adirector anga mayi maficha landanule mwanu tikulandireni inu ameya azinda uno wa Blantyre landanule mwanu tikulandireni amayi Ganda MP landanule mwanu tikulandireni bambo Musowa MP landanule mwanu tikulandireni advisor athu mayi Kolopo landanule mwanu tikulandireni ainyagadera lino bambo Mpinga Njira landanule mwanu Deputy Mayor landanule mwanu Babwe 1 landanule mwanu ma NGC members onse landanule mwanu inu bambo Galande landanule mwanu makansala athu pose pamene mwakhala ndi mashado athu landanule mwanu chifukwa cha nthawi nonse mulandire maulemu wanu komanso ndisayiwale kulemekeza mfumu athu amene ali pano taombani manja mwachifumu tichepetse phokoso eti timverane bwana ine ndikuyankhula m'malo mwa amayi akuno kundilande zikumveka eti komanso ndiyankhulira amayi onse kuno kumwera ngati pali mwini wake wa mavuto pa dziko lina lililonse ndi mzimayi bwana ife ngati azimayi tikumva kupweteka ndikunama tasenza njala tasenza matenda tasenza umphawi wonse umene achakwera abweretsa ku Malawi anthu ife tikulephera kudyetsana tikulephera kutumizana ku sukulu tikulephera kulera mabanja athu sichoncho ndikufuna ndiyauze achakwera kulilongwe amene mukutionera kuno MCP nthawi yanu yatha achakwera nthawi yanu yatani tikuyankhula lero kundilande zimene zizimulembe m'mabuku pokwana pa 16 September 10 koloko mamawa Peter Mutharika azakhala ali president chimenecho musakayika amayi musakayika anyamata musakayika azibambo zikumveka tipanga chilichonse chotheka ifeyo ngati azimayi bwana kuti Profesa Peter Mutharika alowe pa mpando kaya wina akufuna kaya wina sakufuna Peter akuwina zikumveka tikufuna ndauza Monica Chakwera amayi akunyumba kwa achakwera sichoncho yomweyo zibondo ndikufuna ndauza Monica Chakwera ndifuna ndiuze nda achape zikwama achape masukukesi amunawo akunyamuka akutuluka ku State House akutuluka ife chipanga chilichonse ku TPP chibwera mwamba chilowa pansi chiyenda pamazi chiyenda paliponse koma Chakwera akuchoka Chakwera akutani bwana gazi ngati ine ngati mukundiona chonchi pano kuti ndioneke chonchi ndi ndalama ndikudama ife azimayi timafuna uphoda ife azimayi timafuna salu ife azimayi timafuna kudya ife azimayi timafuna matredu mangitsa ku saluni Chakwera wakanika
kufunesa azimai chakwera wakanika kujetsa azimai chakwera kweneka achoke chakwera kweneka atani chakwera kweneka atani wapalamula iwe lero chizakuyaba wapalamula iwe lero chizakuyaba apita ndiboma TPP ndiboma wapalamula iwe chala mwamba timalize George ndi nthawi yochepa ndikufuna ndauze a professor atapita kutharika ku Page House takozeni chala mwamba bwana kumene muliko mudziwe kuti inuyo ndo wina kale chala mwamba kaya wina akufuna kaya wina sakufuna 16 September tani koloko mama watitaka tili musauti kuvina sikumvekati musakaike tivutike cha mtundu wanji nyasi itatu iko mapita akutani pita akutani chakwera akutani chakwera akutani yomweyo galu iwe yomweyo galu iwe usapase ndimpatsa usapase ndimpatsa siko mabambiri bana siko mabambiri Munduwe bana wala kansa kero lichwambo ule mwanu ni makansa la wonse kuno ule mwanu akula onse muli pano ana adadi azimaya nzanga kulicheni uko ule mwanu magavanesi nonse mulandire ulemu chifukwa cha nthawi oyankhula ndi ambiri ndingofuna ndipatse muthenga akuluakulu mukundimva boma litatenga ndipo musaopsezedwe ndi mafigasi akuwerengera mbewa ndi michira kulilongweko kunchinjiko kumasunguko TPP ngambwingambwi sichibwana akuluakulu amalawi atopa kuchoka kusanje mpaka kuchitipa amayanzanga adaimapa anena mavuto amene amaiti kumana nawo sindidusa monsemo koma azimayi kuchoka lero likhale phunziro pamene profesa akutenga mama pa 15 September 2025 amayanzanga tikhale phunziro makolo likhale phunziro tikamabereka dzina la mwana tizisamala mwana akabadwa kumutcha mavuto amakhala chani mwana akabadwa kumutcha masautso amakhala 2020 amalawi ena osaganiza bwino anayika president dzina lake Chakwera chilichonse chikutani chilichonse chimalondola dzina ndaife makolo likhale phunziro pamene tikukuzaso dziko la Malawi poika profesa asapita mthalika pa mpando 2025 mistake imene isazadaniso isazachitikenso tilibiloye 2020 muno timatukwanidwa ifa TPP kumanena kuti boma lili manja mwa agalu kodi lero agalu ndiyati boma lili manja mwa agalu liti lero akapena 2020 timatero tu fuel tikugula 650 fresh tikugula 300 chele tikumagula 50 kwacha federesa tikugula 18,000 chimanga tikugula 6,000 amati boma lili manja mwa agalu ndiyati TPP oye ndifuna ndikulimbikiseni nonse
bwino mukuyenda atwena achinyengo m'mizimu ndikumanena kuti afuna chofotera chanu atengepo nambala musapereke musagulitse chofotera tikufuna tichotse boma la Nkhazali TPP-we tonse tiyene tikhale kumbuyo kwa TPP pasapezeke wina opita kuzipani zina mwaona anthu anzeru anayima pano anthu amene alandira pano anthu amene wakuziwa kumene kukupita mphepo akuziwa kuti boma ili latani latengedwa TPP-we inu mashado amene mukuyimira TPP ndinu anzeru kaya kwanuko muliko 5 musadandaule amene awineyo tikupita naye ku parliament osalanu tikupasani ntchito boma ena asipita kumaembase ena akhala mabwana makampanimu osati ayi kuno tiliko 5 ine ndingolowa chipani chopanda dzina yogwira amawina mmodzi eti muli ndi ntchito yayikulu koma tikusapotani ndi atsikana anu ndi anyamata anu kuno ku Southern Region kuonesesa kuti paliponse pakhale blue koma mawu omaliza akuluakulu omaliza veka omaliza nani manja mao kusagwira ntchito ya chipani timpala mujoni matapula mwana wanachanza chikuni cha usi sindifuna kusewera digalayo ndiriyayi ngati mumagana tuozukani kugana palibe iyayi ndikufuna chipani ichi 2025 chipitaso chani kodi ndikufuna ndikunyadeni kwambiri bambo wathu bambo Francis Bobo mai athu amela vicha komanso mai akasala athu ameya chifukwa cha ntchito yabwino imene magwira pa cholandira anthu kuchokera ku zipani zina makomo athu onse achipani cha TPP ku constituency ku area ku district ndikonse kulabwerani chipani ichi ndi chanu